Hobora hobor Changmaro, ju ju gojang aro ekkep Changmaro channelor toppettun bekkunore. Email-odi sosot bar, phone call-odi ajiba rejected. Jo egem dara je jinghani lariyor podot harakkai har no manine. World Bank-ot mane Biswo Bank-ot saguri pelo ekjon. Hi nang tar, hudu tar ghor, hon dejottun te, edok bar rejected onar jereyo hingi ettoman achievement parilo te guri. Hoi dibar akke aro hanokkon bab-bei lok ama loge somar budi thago. Changma hodai boj jana, Bangla hodai berto ona mane iyan noi je tui ariyoj. Tar mane olode tui ebo song tor jinghanit bale dobar buiyero aba noi je tor jinghanit. Ei hodagan pittimir oma oma maniyuni balok jone proman guri gecchik guri degiyon. Jiguni 100 bar, 1000 bar boj geleyo ba berto oleyo, tara tara jinghanit har no manon. Egamar guri hub hosto hard work gurine nijor mono sahossan, monor bolore loge somar ragene ujei jeyon, thik sei dok gurine dangu Nahata, Bharodor po, Bharodor po Nahata, dugore duk no hoi hosto gurine ecche World Bank-ot saguri gorer te. Hingi gocche te, hingi parilo te, siyan guri tomare bekkani hoi dongor mui ege ege. Hobor Changmaro, ju ju gojang aro ekkep Changmaro channelor toppettun bekkunore. Email-odi sosot bar rejected, phone call-odi ajiba rejected. Jo egem dara je jinghani lariyor podot harakkai har no manine World Bank-ot mane Biswo Bank-ot ikkunu saguri pelo ekjon. Hi nang tar, hudu tar ghor, hon dejottun te, edok bar rejected onar jereyo hingi ettoman achievement parilo te ta jinghanit guri. Bekkani bangi suguri hoi dibar akke ama loge aro hanokkon somar budi thago bab-bei ma-bon lok. Changma hodai boj jana mane iyen noi je tui ariyoj. Tar mane olode tui ebo song bale dobar buiyero aba noi je to jinghanit. Ei hodagan pittimir oma maniyuni balok jone proman guri gecche guri degiyon. Jiguni 100 bar, 1000 bar boj geleyo ba berto oleyo har no manon tara tarar jinghanit. Egamar guri ugudo gurine aro egamar gurine hub hosto hard work gurine nijor mono sahossan, mono bolan, mono bolore loge somar ragene jinghanit ujei jeyon. Thik se dokken gurine dangu Nahata, Bharodor po Nahata, dugore duk no hoi hosto gurine ecche World Bank-ot saguri gorer te. Maje nei holeyo 4 lakh tenga gurineyo te hamai ebo song. Bharodor po Nahata jokke bale dobar mukkendi ba bale dobar podendi jokke lare lare lor di docche, sokke ojomane pittimit solette corona ajor, sidi pucche sero hitte Covid. Sei oktot Nahata Markin Juktorastro America, Yale University-t graduation degree porasona gorer ba sale jar sokkene te. Tar final year soler sokkene Covid-or harone balukko company sei solat America idu bari guri bebsa bebari gotte bojong gurine hoirani oyon Markin Juktorastror balukko company. Jerendi sei company gunot jiguni jiguni saguri gottak tarayo lare lare company-tun nigila hadon ba nigile di heyon. Sei oktot America President Donald Trump-e company gunor idu siddigol guri hujuli gocche je bana Americar, Americat thaoye manuchchunotteyoi company-t ragebar siddigol guri hujuli rage. Bagi bad bagi judo dejottun jigun jigun agon bekkunore company-tun nigili dibar hujuli rageye te. Agurir Americar President dangu Donald Trump-e jokke Americar hoyekko company-r mukpattigunore siddigol guri hujuli gocche je judo judo dejottun jiguni Americat jeinei je saguri gocchon ba saguri gottakkoi sokkene tarare tara dejot phirei didak bilinei sidikken gurinei te hujuli gocche. Hinnuk Bharodor po Nahata hoi je te 2 major moddhe tar graduate degree bo complete obar jere jokke te boide elo, sokkene coronar harone tar hono saguri adodoi no ejer. Hintu te jo nijor udij egem daraj madat ragene, mono dukkani loge guri ragene nijor ham te salei jeye. Nahata ajole oi ekjon Bharotor hulle elo, te hoi, te aro hoi, Bharodot phiri ebar to honodin mon no elo. Tar udij elode te dollar hamedo Americat saguri gurine. Nahata graduate degree complete gurine 2 maj boide elode solat 1500-ottuno bej sagurite interview digoi Americat. 600-tan email ligine nanan company-t email-o gocche ba 80 jon company-r mukpattigunoi phone-odi hoda hobulo gore te. Mattor je hamor ham noi, je reject gora heye te. Nahata aro hoi, tar begottun jinganir bojong oktobo gonge nejebar solat te YouTube-ot The Gentle Hum of Anxiety ikko git te sunidu bari guri. Bek hiju jere te tar jinganit bennyer belor sodok purilugi bojong oktobo hade dena jere hosto gurine monor borore logor somar ragene ei bojor 2022 salor May majot seran hamor offer elo ba seran sagurir offer ecche dangor Neha tar jinganit. Sei seranottun te tar mono monjukka guri ekkan oite jiyot ikkunu te saguri gorer World Bank-ot join gore te. Bharodor po Nahata ikkunu World Bank-ot international ehul uhul dejor tenga doptorot mane IMF, International Monetary Fund-ot ham gorer. World Bank-ot potti maje saguri bolagunore 4 lakh gurinei bedon de oi. Saguri pebarakke dibi maj tare ta jinganiyane, dangor Nehatar jinganiyane tare sonar pocchon sigiye sei solabot. Nahata tar mono hodani, abile chanar monda monda hodani, nanan manujor loge parjar gore. Bekkunore te lagot pele ussuniyo de, honodin jinghani te har no manibatte te ussuni de begore. Hitte jinghanir ek oktot lagede jokke hono hissu no oi. Gaj durili gaj ojore, baj durili baj ojore. Loge jemon pittimiyanoi thum oi, sidikken babotte lage monot. Sittei nijore doromoro simor ragiyo, tomaro bulottun sigilona goroj age. Tumiyo jinghanir ekko ekko huj thik jagat pelene pele sale jo, ekdin tomaro obo balet. Ju ju patturu turu. Bekkunor baledi ok, jador baledi ok, bekkune uje jo.